Inundasaun iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato difikulta aviaun Qantas labele aterra no deside fila ba Austrália. Hafoin udan boot ne'ebé akontese durante oras 4 liu iha Dili, iha tersa-feira loraik, hamosu inundasaun hodi fó impaktu ba atividade sira aérea nian iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili. Inundasaun ne'e akontese tanba bee sa'e tama iha aeroportu laran, hodi fó impaktu ba aviaun labele tun. Prezidente Administrasaun Aeroportu no Navegasaun Aérea Timor-Leste relata katak aviaun Qantas husi Austrália labele aterra, nune'e pilotu foti desizaun hodi fila fali ba Austrália. Sin, kona-ba aviaun horisehik, Qantas husi Austrália, sin, nia la konsege tun, tanba ema dehan katak ATC low visibility ou jarak pandang ne'e badak, labele aviaun, pilotu foti desizaun hodi aviaun fila fali ba Darwin. Mas iha depois ne'e 6 horas, Aero Dili sei mak ba Xina. Entaun, movimentu horisehik loraik to'o ikus liu 6 horas, aviaun Aero Dili ba Xina sei mak ho di'ak, i pasajeirus kuaze ba hotu. Só ida ne'ebé kansela voo ne'e maka Qantas ba Austrália. Mas espera katak ohin aban buat hotu la'o normál, i operasaun ohin la'o normál, Aero Dili, Airnorth, ohin buat hotu la'o normál. Dirijente ne'e informa ANATL koordena ho Ministériu Obras Públikas hodi kontinua buka solusaun hamutuk atu rezolve kestaun ne'e. I agora ami buka solusaun, katak oinsá atu bele koordena nafatin Obras Públikas haree ba solusaun ida lafatik nian, maibé ida-ne'e mós ohin horisehik loraik ami tun kedas haree kedas, agora tékniku sira la'o hela, espera katak dentro de semana ida laran ami bele halo fali, normaliza fali drenajen ne'e. Ami sei hanesan drenajen iha parte ne'ebá ne'e, ponte ne'ebá ami sei baku rahun tiha. Tékniku sira halo levantamentu, espera katak dentro de semana ida laran ami bele halo, normaliza tiha bee ne'e, hodi hein prosesu tuirmai. Tuir observasaun GMN iha terrenu, hafoin inundasaun, tékniku sira kontinua halo esforsu maka'as hodi xupa sai bee ne'ebé nalihun, hodi hadi'a drenajen sira, nune'e movimentu aviaun nian bele kontinua la'o normál hikas. Octaviana Isidoro, Simão Ximenes, GMN.